Hani msesa mwandwani na udhocha ingindini wa kilungu chake licha unene ni wito kioni cha umundi valatwe na mutongo indini wa studio sito na lilikana kana kwi mwaka ni wangilile na 13 ingi maene indini mavikiye kujumilia twa viki yako sakuwa ndongo imwesa viki yako tuthukuma kwanza nzeo na ingisia viki yako ya mumbene kioni cha umundi twinake Matthew Ndeto kuma wodini ya Kangundo North Ward aitwelesi kana amwekati wa mavaluku ndomu na maundu maseo ala ukona kuma kisioni karibu sana. Asante. Ila tunene ya yulu wa Matthew Ndeto we Matthew Ndeto no. Matthew Ndeto nito Matthew Ndeto mutunga. Aha. Numete utuini wa kana kisio kita wa Kikambwano. Wodini ya kuto Kangundo North. Kangundo North. Kangundo ya yulu. Kangundo ila yambie ya yulu. Nini noni unengete sitwa ya ni Londu. Ni Londu. Niki unamuye kutumia sitwa hii. Isitwa ya Londu nita wa Nundu mbe nunga mite na chama cha kanisa. Aha. Kita wa Agano Party. Agano Party katika Biblia ila yimi utianio mo na utianio mkuu. Na wewe utianio mo na mkuu ikeda alama yake ni Londu. Wewe Londu yanga hii na kwa ni Londu. Okay. Ni joki timi ni ta Londu nundu wandu no malondu. Na onde di memu malondu mangai. Ekatu kwa ku bwana Matthew Ndeto. Ivinda ivudhu kana midhana mivudhu mivetundeni wa chathiki mwanya cha kutani ya madaraka daina kila kina vikie kutoka kaunti ni ya Nyeri. Itunaoni munini wa president bwana William Ruto vikia kumukadhi ya bwana president kumana na kidhito chake cha kuthukuma kielelo kinene kikwikidia kana ni wavikia kukwatania a Kenya kwa vamwe. Kuvikia wino na serikali ya Jubilee itavikiete kukwatania a Kenya kwa vamwe. Mbe ni kwa serikali ya Jubilee. Aha. Peo mandwale dokumete na peo mandwale itavukumete nondo manifesto yo alilia pesi ndila madani beta laptops na sindu inge ta quick estima kila bandu meweta isino project si atuatine lakini kila ndo nakwasya bado maina mbo ubukumi wo ndo anainji mekwenda kila mundu no kuya utongo wa Jubilee ni twasiate ni matatite lakini no tu kwenda tulidie nesa nundu wakwithi wa nitwe ndo bindwa niota nyembe nene nungamite ni upande wa NASA ndio tinda nivithete kila muntu Nuzo na ningi ni kwatia usunu tuwa kutai mwene ndina wina uthasi wake ko ekatu siokewa ndini wa ward ni ya Kangundo North niba ukona ikumbia utongo iminita kukuka mukonzo kana niki ubangia kwasia umunde ningukila na ndiche kibila kiecha ward ya Kangundo North. Kangundo North nini ndiche kibila ni asinita zo akatatu nditi andu kibila mbe nindata niti na kwitia kibila kimu nonundu ngatata kuya ene ndikana andu makisio cha Kangundo North ningwendo matongwesya kitumi nundu mbe sindu sida ayendekana walile katika North ina sindu ta sivitali ina ile na be imwe katika senda ni randi mita misiani mission nasi yake kanito na kusogwe nundu katika ti ya Kangundo North ene ndikana andu makisio chini metha maitetheka kila kingi kiutuma nitie kivila walile malelu ma North onde malelu pe kula masobu na kungi matiwa na kula matiwe malelu ngongwasya manenge otongo inondo ningwenda ni kwatane na ngaba no la witha emunduwe ni enendi mama saku wisaidi ani twabuku manana ndo Kangundo North tusobye malelu na tuisisi kedani hospitali na skulu tutedhianisi na MPO lokeda idukuma 2017 mwi wakenda mami nondo kisio cha Kangundo North kila nimeamani kibila nimeaniendo bukumana nenu mbe ninaisie niendo bukumana makanisa nundu bala be kanisa be cheni kanisa ni wo weta utongo na ibeda apate ndo batenzeleke walilia pala be kanisa keda ni basari no utagwa ugo pala be siana ila ndiwa na ngola matono tetu na indi tuiza hivi ya kisio ni chuni twekia kibwa kana masitwa mandu ala meotetwa katika kisio cha Kangundo North na nasia niende naitia na nimea niitia kibila baka maana inaandika ikakwitia ni mejelete manenge kibila ende ngumusuba anduma Kangundo North mutizi yondo mumbika tusi wako bainge kubikia yuni hata wiki ite kalima kisio cha Kangundo kiasi ya kwamba no wo kilo mundi no kasi ya kalima Kangundo ni balete kungwata mbao ni atomekite yu kindu kila nikite nini dhana ngwata ni onandu alame ta ikundi ila sienda kuika maundu mama endeo ikundi ila sienda kuwa maema
ninienda ngeyumia na nundu no wizi vinja yetu yapate kulikama kindu kitu arambika no kunenga nembesa lakini tutanambisia maundu acio na walilie tina ninzietie kula kwina ikundi kula kwina ciana ndiwa na ngasome thi umwe ndiwa no sisi ndimo munda wetani kana ukizede weka thisu weka uni kana ngai yakwathime nigo mbenga liko makanisa ni kula kuna marambi ukizede na kwatania na tongo makanisa tukathukumana na indi ndisisi awandu ngino ngwa mungu akwanu waiti no sisi oithia nigo ndena kindu tona kwitha enacho ongeyumio ukizede twatetheanisia obalandona wo wasisia katika undu ndona kwitha nikire nundu nyendiki bilani ni kwitha nyenosa ombesa ila cia kwa ila ndona kwata ukisede nina tethia ni cia nduma kisio kiu na kulanda tona ndimenye nditona lakini na kwata ngai wandedia nditete cio bala batoneka kila nye ndona kwa cia nota chu yathi wa kalima Kangundo North Ward makabikia kunenga utongoi ni hata wi meka ndeni utongoi waku mithena ya mbe miongo kenda ila ni mitatu be mithena ya mbe miongo kenda kila ngasisia ngalika kwamba usisia lelwa kuma bandu beta wakathithia ma mpaka ba mwiso ni wamba usogwa ukuni kwa wisa ethia kuwete kwembua ngali no sisi leba cha kele ndisisia siana ile itanenge dombasari siana ile iteto na ndola matono soma ni somethie siana isu wisa ethia ni sia mbao kwata kisomo nundu kisomo nicho kindu kinene katika kisio na hicho chumila siando kila kingi ndisisia ketha be ndo no kwata na nandu ama tumota andola maitha maitwa pikipiki wisethia na moni na manda kindu ta sako na mabungweya ukesethia unamoketha mena siana kana me una misiyo nimeonenga ne loan ya utethania mo ene kwa ene takisio kiu cha Kangundo North ndio tungo bakwa kwingi bwana Matthew Wandeto sia kana ndini otongo iwa kukisomo kavikia kukinenga ila tutomomita kipaumbele ninzi asiba witumia kana ithie mwene ndi wa Kangundo kana musomila ndini wa kisio cha Kangundo nikuwa yani mbe tukamba usisia misile kwenda utetheiwe andu ala mateno kindu kita okwati kana misila inasiana ndiwa tusisiondo tutona utethania namo mbe ni naisi ambassador ni ali tonenga na uwo na kuongi tuisisia ketha ni kana kaita university pe andu masuma kindu kita parallel tumatethesie no tumandenzia ya arambi tuketha na ngwata ni tukamatethesia uketha ni mathi school ni kana wisethia cheni ni chaumila katika Kangundo North kiwu ni kimikati wa kindu kila kithitwo kimuthenya mwene nthina muno mukamba vandu va ilungu ya samuno twikuni kila county situ sita ila ni county ya Makueni ni county ya Kitui na county ya Masaku ndini otongo iwaku ni hata ubangite kuikidia kana thina uwa kiwuni wa bikia kwibetanga utekasyoka ingithini wa kisio chaku na muno wodi nino ya Kangundo North mbe Kangundo North walilia pesi langa ila sia bingi ya watene pe atumia meyuma sia teno kesethia ni mabingi silanga kiuki kabingiwa ukesethia ketha ni ngombe sia kuniwa ko ngidia pau isilanga mbe silanga isu ni sio lewe sethia pa imundu kusisia silanga ikasungwa cha kele ukethia ni twenza ithima sienzo ithima kiuki kakunwa kikathikula kitono iketha kula kwe matangi kikaetika kiko kambaka kula kwe soko na kili kwa misieni nikanalo na mamalike uimini maime manana na makopsi ko ngewa ya kiwu isu na tulianilie na ngewa ya account yuse twalilie mundula utono tunenga mbesa kana fund ile itono tutethi katika kisio tukasizia kula kutono thimwa kiwu kikauma ngana tutethi ene ndima Kangundo North hali msese mwendani kana ni unene witu wa imwe kumandene wa mesa ya Cheni TV ni vamusini wa ilovi mwendani wa sao mtu ende kukunikila yule maondo mako netie Kangundo North Ward Valanje twina ke bwana Matthew Wandeto no line engete isito ya ambia ni londo katu sio kwa kuenge ndini unene ni wito ni kwithiwa ni witikie wito uketunena nyina ito ni twithiro tuona mwateni wa matakitali mayasi kana kubikia ujuti na wa devolution kana itina serikali cia muti uko sioka mayithi itwe maikwata ndivisio ila welika utongoi ni weto mutongoi wa kisio cha Kangundo North wiki dia kana ni wabikia kunewa utongoi o thina wa matakitali kwithiwa mayatia ni ya mateo ne wa ndivisio ukavikia kuthinikiata kielelo kinene kikwikidia kana ula mwene ndi wa wiki hiyo kusakua ni wethiwa aidhe nikiwa kwanza ila ilete
be kindu kitaomea kana katiba kala twalite kwatie matakitali ala mandikitwe ni county ni twalite kumatetea maibweneza nunu dakitali ni mundu subia athayo wa mundu na dakitali ni sialite kuibweneza na nziela tutona kwika ni kuthi mbunge bunge ya Masaku ta MC ala manuvitu wa mbetu kekala ndi tukanena na speaker nikana ukethia ni twapitithia matakitali ni mailito subiwa na misala yoni yalitobika ibindalila yani Mateo Selewe nundu na wizimeza ngali ndithie tema uta na mundu tandakitali ni wailito kuibwanesa asuna ndu mena profession nziona ndu asomu na mundu musomu na usomete wia wake mawe aota Yesu Yesu ni wabwasia na ibo si Yesu ni nongi na zeria siasi anuge zedi ni maende nesa kwa matakitali ni mailito subiwa na nabi kabundi manakana tuyo ikuteta na nzia mbuku ni twalite kwekala no tukati yomea tukalilia nziele tona matakitali maibwembesa sio isa kana ibindalila yani kingi ndio ngalandia si ati hospitali mbinge ila si katika sub county kana ila si katika wa ku village kana ku isioni sia kwitu ni tuenda tuisaidia ni tuwekala ondi ta county masipitali ala mena ma mission angi usaidia ta isu ya misiani idha na sisters ni twa manda ndakitali omunene wakuka kuitandu andu makayaka kuthi kundu kungi yikaleta Kikuyu mission hospitals with ndakitali munene ni woka alili andu medho akuandu mayo na endi andu mailio wa mwingi tawasukali maidimwa mailio izethia andu mayo ipasa medio upakube na isio sio na wandirikania kindu kimwe aingi mama ngavana methitwe maicokethia kula kwene ndi na maimeti na wakundeta MCA muna tuyaithwa tutona thuku mundu violate ni kwithiwa pandu wa kuthukuma mwene nditwa mbise ila itawa iteta undu muna mwikanisi wa ndeto nuona na tuikunikila report yemwe bandu na wetina akantika wote niba ngavana omwe anokela na aseni enda mundete MCA muna kuma kisioni kina nuona wi wailua kwa mangavana kwithiwa maita vyane ndi amwikati kana imwikati wa ndongo ila mailite ithiwa maisakuwa ti wailu lakini kindu kila kisio niene ndimo mailite kuinubia mundu la mekwenda kana ndo makisio kila kingi tawi MCA ni waili tobukumana na ngavana ola wibo onetha ndo amusupport ibindayila ndo chama kimwe nake na niwe utukutongwezi nundu Biblia yasia nongi nonenge mutongo ikana mundu la munene ndaya we nibye nikana ukwate kindu kilo kwenda ko nongi no munene nanzela nzeo nikana munenge sindula mukwenda andu makuma bangile bandeni otongo iwaku tuisisa kana babe ya muika be ya nau na be ya mwaitu twambise na muika amuika ni hata waitewe ta Matthew ndeto londu mwene na mina osotongo yu ngabikia kumeka andu mamuika twambise bau andu mamuika ni wese ku andu mamuika andu ala mwe ni wese mamuika mendete madhao bila football ni ngwasia kana mane kibila nyenga masapoti wese dia nimeoimbaka county na mama county wise to ati national level ko andu mamwika ninga masubia muno ni sisi kula kunde ligila me kwenda okuna ni bamwe namo na kila kingi nasi muno andu mamwika mailito siwe muno unabanga with ana somu muno lakini maaye mawia andu asuma mamwika ni twalito sisi mabalua moto kekala alama tona kuthukuma kulingana na profession yo tukamama ndia mawia alama tatona kuthukuma matena mabalua tukamamaandia undu matona kwikata biashara tukameki ya biashara itono mokeli andu mamwika asuna andu mamwika namo andu aku nunewie na ni wandu aku wabe ya mwitu na be ya nau andu asu aku namo nitwalito sisi ondo meosubiwa nunewie president kana rais ayasia kuma mwako sungi tuendete mundu ulobikiti miaka miongo monza makaiva wa mbesa sio makane wa mbesa siaikata sia ku support sia kuitetia ku andu tasu ni twalito sisi ondo tukwika okesaidia andu asu aku kila mundu wabikiwa tuteo kila mundu onomwe usini we wakwatia kana MC ola kisiwa kama na akwatene na tongo imakisio ta elders na sub chief kana chief ukalilia
na waku madona kutethwa na nziesu ya ukwata bese sio sia kwiteki na mobe ondume ba katikati nyene kuli andu asu ingi katikati nondo andu ingi mundu ne ukaarita kana mundu tana mborita ko na mundu ni muima ugethi andu amwe ni melekilie maundu ni tamali kanzobile winya nzobi nina sia isubi isede no wabiko bandu ulilio kwako usede kwako ni kuone ko kwa ile na siana isoma andu dasu isede ni twasukumana namo na ndi andu maisubi ya ibetisio kiuni kwanza nicho andu mali do lidia muno cha usubia musi ukasubia inya siana ukezaidia ni wisi undu ukutwa isi musi wake nesa na kisio kita chaila cha Kangundo North na ndi ni mutongo yula tunake kiwoni cha mundi askanieta Matthew Ndeto Ilondu mwene kuma wodini ya Kangundo North na endelikana kana enda kukicha kivila kina ni kwa muvia wa IBC nuna vikiye kuidwa mino kunenga lengelia wa kuende ya nambe tumu nani wa chuma nina ndiye nakiliwa wa chuma mwana wa chuma na wakele neza na road show lakini bado ni meye no nguka nundu road show ile no yamba kusisia okisiondu kili ndu sisia tu ikiengi omuntu na ukite niona director imbia kana masani masongete kwanzia ya yulu muno ndatika imwe unenge NND ma kana NND ududi wa mudia no inena na kali makisio cha Kangundo North kamera ni kwangu onde makena NND kila ndo no muya ni kana nundu mwaka wa siasa ni mukune kula na uwe na mwini wa tongo yala matono mutongo esi kisioni chenu na muisisia pe andu ingi muno alame utumia mbesa na mbesa isu metumia mamuwe mumane kula sieni na mwamane maimutia kingi tuwe kwa buwana nienda tuwe na peaceful election na hindi ya mwiso ndi mwati ya nduma Kangundo North nini mwititie kivila matuku maingi muno na anga mwisoba ngazi nini vitie ngwenda kivila ki tuweka na inange wambingi kana kusisia maundu mamundu nye ngwenda kivila ki cha Kangundo North munenge mungu niye kula nika na nebo kumanene nita ni mutongo na nini mutaba sio nezanga mwya ibinda yanga ini yoseo akayo kule mutongo atuwaba ibinda yini ya siasa nini ukieni mwiti kivila kwa unga ina mwadime na mwezi ilianeza na mwende ya naomboje ni mubea ani msesa mwandani kana ni unene witu kiwoni chao munde valandi tothi wandini wa mesa ya itu na ke Matthew Ndeto Ilaiskanieta Ilondu aitu alianja yulu wa kati wa maundu ala yumbani tia kumeka ekali makisio ki cha Kangundo tidengi sana bwana Matthew Ndeto na wapata vinda tuwe kuita wengine kana uko tu alianje yulu wa amwe kati wa maundu ala ukuidhiwa una utoa hisi na vala ukuidhiwa ubikite asante